Ka friend pawl, ka friend pawl khal si lo. Ka rak phunciar leh ta ding. Ka rai bur tuk i maw? Phunciar ti sehla, zozo khal. Facebook i ka friend khal si sehla, in follow tu pawl khal si sehla. Cun saya khal si seh, saya lo kanmah mipa ngai vek pawl khal si sehla. Facebook ah video asilole ca ti vek kan post a si ahcun mipi pawl in, kan friend pawl in, in follow tu pawl in comment ding hi kan ṭawn a si. Asinain kan comment tikah khin khi like lawng kha va pe kuk ki lo uhla. Maw, kan rak comment i Pathian thu asilole thu ṭha ṭha an post mi, kan post mi kan comment i cun na ti ṭha tuk, na ngan ṭha tuk, na ngan dik tuk, thazaang ka ngah tuk, amen kan ti. Amen kan ti i thazaang kan lo pek tikah ka lungawi tuk ti kha a har lo tuk khami kha maw, mi setsannak pakhat tla a si. Cumi ka thazaang kan pek i man lo cing te khal in kan lo thazaang kan lo pek i kan va comment i kan lo comment hai i like lawng nan va pek kurh ki khi tha hmuahhmuah a zoi ṭheh nan thei maw? Nidang le nan thil post mi thazaang pek ding khal khi thinlung ah a um nawn lo ṭheh thei ho kho. Curuangah himi hi a caan caan ah cun phunciar tla khi in ti men thei ka ti. Asinain thudik ho kho. Maw thudik rori ho kho. Minung tampi rualpi le pawl thawn tla kan rel tlang i ti aw. Single pawl tla sisehla. Pathian rawngbawltu mipa pawl kha sisehla. Pathian thu tete nan post i kan rak share i kan rak ngai i thazaang kan ngah zet i thazaang kan pek i like hman pe lo lawlaw i tan tla khi nan um. Maw? Cule single ṭhenkhat, saya ṭhenkhat tla cu amen ka lungawi tuk. Thazaang in pek ruangah thazaang thar te ka ngah sinsin nan ti cun maw, ai, tam tuk comment tla kan cak. Maw, Pathian thu tete nan post hi kan lungawi zet. Asinain thazaang kan pek kan lo comment tikah like pek tu rel lo, like hman nan pe lo. Cule kan comment i like nan pek kurh ki men khi cun, tha a nau ṭheh kho. Curuangah tu i ka sim duhmi cu zozo khal, kanmah mipa ngai kan si khal, kan thil post mi hi minung pakhat hmanh in an comment lo cu kan tha a nau ka ti ṭheu kho maw? Thazaang kan pek kan comment a si cun ka lungawi tuk ti tal hi cu kan rak comment kir leh sehla hi cu thil mawi le thil ṭha a si lo maw si tla ka ti. Culole thil kan post i kan comment i an comment i son le, kan sawn leh duh lo i kan ziang ha lungawi thu kan va sim leh lo khi a caan caan le kan hngal maw tla hi ka ti ho kho. Ni ti ha nan ruah ve. Curuangah zozo khal seh tiah Facebook ah thil kan ṭin hnu hnu cu thazaang in pek i in comment hnu hnu khi kan sawn kir leh hram hram sehla ti te kha maw? Khi khi keimah i ruahnak a si i a ṭha nan ti maw ti lo cu ka thei lo i a ṭha nan ti ahcun kan phun thei sehla ka lungawi zet ding. A si le kha hnaṭuan nuam uh aw. Hi hmun ka phiat suk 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 leh ding.